Aquí está la bocina, la vamos a intentar abrir. De hecho, la había abierto este cliente así como que nada más jalándola. ¿Va? No la hemos probado, pero primero vamos a ver lo que tiene. Ahí está. Nos comenta que la bocina pequeña de arriba sí se escucha, pero que esta de abajo no. Y bueno, así fue como nos la trajo a nosotros, ¿va? Lo primero que vamos a hacer es ver cómo suena y después ya haremos pues algunas pruebas. Sale, entonces ahorita vamos a conectarla a un aparato de audio. ¿Qué onda, chavos? Ya checando esta bocina, ya la tenemos aquí descubierta, destapada. Vean la ficha técnica. Este es un parlante que tiene una impedancia de 4 ohms. ¿Va? ¿Eso qué significa? Que, que se supone si está bien conectada, si está bien conectada tu bocina, puedes poner tu multímetro. Y aquí al conectar en las terminales, tú deberías de tener un aproximado de 4, ¿va? Esa es la primera cosa pues que vamos a hacer. ¿Va? Ahí tenemos 3.6, tenemos un poquito baja la resistencia, ¿va? Pero pues esto da puerta a que pues sí podrías hacer ciertas pruebas con ellas, ¿va? Esto de la impedancia es importante, ya que por ejemplo si tú lo conectas a un aparato que por ejemplo como que dice use 6 de impedancia y tú metes uno de 4, muy posiblemente o vas a fregar o la bocina o el aparato, ¿va? Entonces, cuando un aparato te dice métele 6, es lo mínimo que le debes de meter. Tú le puedes meter bocinas de más resistencia, pero eso es lo mínimo que tú le debes de meter, ¿va? Entonces, debes de checar bien eso antes de continuar tus pruebas. Sale, vamos a hacer ahorita unas pruebas de audio para ver qué es lo que sucede. ¿Qué onda, muchachos? Ahí tenemos aquí ya conectado lo que son la bocina. Esta bocina que era de 4 y aquí tenemos otra de 4. Las conectamos en serie. A ver si se escucha ese efecto que según nos comenta el cliente. Entonces ahí está, ese es el sonido barrido que dice el cliente que es el que se escucha. De hecho, por ejemplo, nosotros al desconectar esta bocina grande, a ver, ya aquí desconectamos lo que es la bocina grande. Entonces ya desapareció ese efecto, ¿no? Entonces lo que tenemos mal es esta bocina. Bueno, aquí ya tenemos desensamblado lo que es la bocina. Es una bocina aquí de 6.5 de pulgadas. Y pues si se dan cuenta es como que una sola pieza, ¿va? Dense cuenta que ahí como que se ve un poco como requemado cierta parte, ¿no? Entonces posiblemente esto es lo que nos esté causando esa como distorsión, ¿va? Esta de preferencia hay que conseguirla, similar o repararla. Entonces, en este caso lo que yo voy a hacer, pues como no es una bocina muy
muy cara. Entonces la voy a ir a comprar. Va. Sale, chavos. Ya volvimos. En este caso, bueno, la verdad como es una bocina pues de pequeña calibre, ya conseguimos pues una nueva. Es exactamente como la que teníamos. ¿Va? Entonces ya tenemos esta. Y la vamos a montar y la vamos a probar a ver qué tal se escucha. Sale, ahorita vuelvo en un momento. ¿Qué onda, muchachos? Ya aquí está la nueva bocina. Ya no se escucha el... Entonces aquí lo que hicimos fue, pues básicamente cambio de bocina. Ahorita ya nada más la vamos a ensamblar y bueno, ya sería todo. Bueno, pues chavos, pues ya saben, si les gustó, pues denos un like, comenten, suscríbanse. Estaremos subiendo contenido un poco de manera más activa. Digo, esta reparación fue sencilla, pero pues bueno, algo hay que subir. Sale.